Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya, namuntlha of course hi ta hi kha hi loko Benny Mayengani the president, Xongi Rhangani na Dr Joe Shirimani and other people va mourn the death of Mambawulele. Of course, as you can see kwalano title kwalano yi hela ka 100 words, so a hi nga ta tsala ti-artist leti hinkwato ni. As you can see, so a hi sunguleni Benny the president, hi vona ku yona swi tsarise ku yini. As you can see, hi fike hi vona yi fika yi tsala ku "Rest in peace Khalanga". As you can see there, leswi nga fika yi tsala swona Benny the president, swi hela kwalano. Hi hindza sweswiwani, a hi ngheneni ka Xongi Rhangani la. Ya, and then se hindze ya ka Xongi Rhangani. Of course, loko fike hi cheka ka yena, hi tsale swo tala ngopfu, to be honest, swo hambanahambana, mara hi ta fika hi tirhisa leyi post a nga fika a tsala ku hayi, mihlorini swi ringene, leswi nga fika a tsala swoho sweswo. And another post yaleyo a nga fika a tsala ku risinga risinga Xongi n'wana mhani, famba u ya va komba. Now it makes sense, my brother, leswi nga fika swi tsala. Kahle kahle, you must remember ku Xongi Rhangani hi yena a nga endleriwa album leyi nga fika yi endla bembele ya last, the last album yi nga nduma mawulo, leyi nga va na bembele ngopfu, hi yona leya Xongi Rhangani leyi hi fike yi ba huwa ngopfu hi risimu ra Munhu wa Munhu. As we know, maybe a ri tirhisani as background song ya hi rona, nga fika ri ba huwa swinene emaheteleleni, as we know. Yeah, so a hi ndzeni ya ka Dr Joe Shirimani. Dr Joe Shirimani, as we can see, a hi pfuleni akhawunti ya yona fast fast la, hi vona ku yona swi tsarise ku yini. So as we can see, sweswi fike yi tsala, "I can't believe this is happening." I tlela hi ku rhula Khalanga. As you can see, leswi nga fika yi tsala kwalano. Ya, sweswo a ho se Chaka Mambawulele, vona lavan'wana va nga fika va mourn his death, ku a ni nge koti ku swi vona hinkwaswo ku tsale va mani. Ya, na mi vona Joseph kwalano, na mi vona Ishmael, na mi vona Mathe kwalano, oh, Jeep the Caterpillar already a swi vule khale. Na mi vona Dunisani, na mi vona Magezi, na mi vona Xidawuzeni kwalano, na mi vona Makhongela Steven, na mi vona Malefu Mabuse ne. Ya, na mi vona Adolf kwalano, na mi vona Dunisani, na mi vona Bonke, na mi vona Tshepo kwalano, na mi vona Xigaza Forward, na mi vona Gazankulu Analysis, na mi vona Pat N'wanati, na mi vona Vantonde Munyayi, okay, na mi vona Xidawuzeni, na mi vona kwalano Swihungwahungwani channel, na mi vona ya Magaza yi sukile, na mi vona Dr Dunisani Baloyi Tseputsepu kwala, na mi vona Victor Mashawu, na mi vona Ngalasi Records, na mi vona Horisani Karel Marilele, na mi vona Dida Knowledge Maluleke, na mi vona Tinyiko Christopher Maluleke kwalano, na mi vona DJ Divo Vutomi kwalano, na mi vona, okay, hi tlhela ni na president, na mi vona Musa Steven Makhuvele kwalano, na mi vona Masiyelo wa producer, na mi vona ma va ri Mohoyimi Mohimi loma ndleve tindleve, vito ra nga tshama ni ri hlaya. Sorry mfo, page leri ra wena ni tshama ni kha ni hlaya swinene, mara a ni nga tshama ni ri hlaya ku ku tsale ku yini. U ve ri i Mohimi loma tindleve, alright. Na mi vona Matlhavani kwalano, na mi vona Given Hlungwani, na Pleasure kwalano, na mi vona Dyondzani Baloyi, na mi vona Makhongela Steven, a hi hlayini already, na mi vona Xilungwa kwalano, Sikiza Chauke, o ni vheta ni hleketa Sikiza Boys, I think na va vurini something, na mi vona Daryl kwalano. Okay, na mi vona Nenge wa Nsimbi, na mi vona Reginald Zitha, i fane yikulu ya Dr Joe Shirimani, na mi vona n'wana Joyce, na mi vona Shane nkata N'wabungeni, vito leri na ku na recognize somewhere, na mi vona Ntwanani Maraji kwalano, na mi vona Clean Gezani, na mi vona Thato kwalano, na mi vona N'waguyu, na mi vona Mathe, na mi vona Team Shirimani SA, na mi vona Black Tax Gabadi, na mi vona Xitsonga Music Promotion, na mi vona Surprise, okay, na mi vona Pholi Manganyi, na mi vona Funukula, na mi vona Musa wa Hosi, okay, na mi vona, okay, na mi vona Gide, va ri Gigela comedian, na mi vona Manyangatsi kwalano. A swa khale leswi na, sorry guys, swa khale. Ah, okay, na mi vona The Bless, a ti tele ngopfu post leyi nge ti hate, na mi vona Big Man. So a hetelele va hlawusekile ku na yena ni vona a tsala swin'wana. Ya, na Hlawu the Gupta, I think i tsale swin'wana, a heteleni hi yena la. Hlawu the Gupta, the Gupta hi loyi, na yena i tsale swin'wana. K K leyi a ku bra mina na mi vona Hlavu the Goop. I think ni vone Cool B, man. I think ni nga ni swi voni. Let me search Cool B heteleli yena. Cool B, I think ta vula swin'wana, man. Cool B a nga vulanga nchumu. Cool B swi nga endleka a nga tsalanga something. Cool B i ku Cool B one a nga humi. Cool B hi loyi nkhode yena hi leyi. I think vule swin'wana Cool B, man, ni nga ni swi voneni 9 hours ago. Oh, hi leyi Mambawulela RIP. Na mi vona Cool B. Loko ku ri a mi nge subscribe, a ni ta kombela mi teka subscribe.